Lawv mas tshab heev tiag tiag li na. Ib pliag nej tshawb tas mas nej nrog muab ntim tso tseg na. Yog nej tso ne ces tsis muaj leej twg yuav sau os. Nej ua zoo sib txeeb khaub ncaws na, nej cov me nyuam me me ais os, yuav tsum tso deb zog na. Tus tom no mas xaiv txog tas li tau ob tug lub, ob tug lub tog ris nco xwb na tus no na. Xaiv tau ntev heev los. Lub no koj zoo hnav mus ncig tawm rooj mus rau no taug kev. Twb yog lawv muaj txoj kev hlub lawv thiaj nqa lawv cov tej khaub ncaws tuaj rau peb os, yog tsis muaj mas peb mus yuav ib lub mas ib lub 50 txhiab thiab 20 txhiab 30 txhiab os cov no. Lawv niaj hnub nqa tuaj rau peb tiam sis ib txhia mas hais tias ua ntau dhau tiam sis txham muab cov ntawd rau peb thiaj li tau khaub ncaws ua teb na. Ua cas tsawg lub niag tsis muaj leej twg hnav os na. Hu koj los mas ua cas tsis paub hnav os, tub hluas, luag tej tub hluas luag hnav, luag hnav khaub ncaws luag hnav to hauv caug xwb. Nej tshawb tas tau, yog tshawb tas ho txog kuv tshawb lauj.